Mapile. Di nla kobol i buk ini ni kal le hala a yé yi mut a gwéé i kédé ñem wéé le jam a boñ li ga ke longe. Jon u nok le, kel i nye bé ngii jam. Hala wee mut a gwéé ndigi mapile le a nok jam len, tole a kôs jam len, tole a tehe jam len. Mu i njel i nyen u nok le ô i nlal bé njal. Hala wee u nwaa u nañal, w'a nok ndigi nkil jam len. U pile bañ mut tiga le a tjôô we. Jon u nok le libôm li njénge li ha bé yom. U nogok ki le hiséé a nlélém njal i toñol. Hala wee u biine bañ jam, jañan jam i ñem. Hala wee u bana bañ mapile ndi jañan jam. Niñ mut a niñ, manoodana mut a mboma gwon bi mboñ nye le a bana mapile, a bana bôdôl ñem.